Үтүө күннэн! Эһиги акцент биэриини көрөҕүт студияҕа суруналыыс Людмила Попова. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Хомус аан дойдутааҕы киинин уонна түмэлин директора Николай Шигин ыалдьыттыыр. Биһиги хомус бүгүҥҥү күннээҕи былааннарын, инники кэскилин уонна бүгүҥҥү күҥҥэ тирээн турар кыһалҕаларын тула кэпсэтиэхпит. Николай Спиридонович, үтүө күнүнэн. Николай Спиридонович Шишигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Табаҕа сэлиэнньэтиттэн төрүттээх. 1974 сыллаахха Табаҕа оскуолатын бүтэрбитэ. 1978-83 сылларга Саха государственнай университетын историяҕа салаатыгар үөрэммитэ. Үөрэҕин бүтэрээт, Төхтүр аҕыс кылаастаах оскуолатыгар дириэктэрдээбитэ, Өктөм сэбиэтигэр бэрэссэдээтэллээбитэ. 2008 сылтан аан дойдутааҕы хомус киинин уонна түмэлин дириэктэринэн үлэлиир. Саха Республикатын норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, хомусчуттар аан дойдутааҕы уопсастыбаларын генеральнай секретарэ. Николай Спиридонович, 2025 сылга диэри эһиги хомус сайдыытыгар концепция ылынаары олороҕут диэн истибитим. Ол туһунан кылгастык билиһиннэрэриҥ буоллар уонна тирээн турар кыһалҕалары кэпсиириҥ буоллар. Отон биһиги балаҕан ыйыгар бу хомус тула, хомус эйгэтигэр чугас дьоннору актыыппытын уонна пропагандистары, уустары, толорооччулары түмэммит хомуспут музейыгар улахан тэрээһин тэрийбиппит. Онно уопсай сыала-соруга диэн буолбута бу 2025 сылга дылы хомус сүрүн хайысхаларын тобулуу, ол тула кэпсэтии уонна тирээн кэлбит соруктары быһаарыы, чопчулааһын диэн. Оннотун үлэлиир хамыһа тэрийбиппит, ол хамыһа билигин үлэлии сылдьар. Ол түмүктэрин биһи хомус күнүнгэ билиһиннэрбиппит мунньахха. Уонна билигин улахан бэйэбит миссиябытын, сүрүн хайысхаларбытын чопчулаан билигин үлэ бара турар. Ол концепцияны мин музей дириэктэринэн, түмэл дириэктэринэн 2000 сыллаахха үлэҕэ киирэн баран бу 2016 сылгылыы концепция ылынаммыт программалаах үлэлээн кэлбиппит. Ол программа туолбутун сибээстээн итинник концепцияны ылынныбыт. Уонна оттон билигин хомус сүрдээх сайынна диэн бэлиэтииллэр. Ол иһин үлэлээн кэлбит уопуппутун иҥин барытын түмэммит ити 25 сылгылыы республикабыт автономиятын ол аһары көрөммүт ол кэнниттэн эмиэ буолар 25 кылы буолар тэрээһиннэри чопчулуһуй диэбит. Сөп. Саха хомуһа аан дойдуга тиийэ сайынна дииллэр, ол гынан баран ити ордук саастаах дьон хомус музыката бэйэтин күүһүн сүтэрэн эрэр дииллэр. Эн итиннэ хайдах сыаналыыгыный? Наһаа шоу курдук көрүҥҥэ кубулуйан эрэр төрүт тардыыбыт хаалан эрэр диэн этэллэр. Отон итиннэ мен толкуйдуубун. Уопсайынан бу былыр хайдах этэй диэн олох хаамыыта хайдах этэй уонна хомус миэстэтэ онно хайдаҕый диэн уонна билигин аныгы олоххо эмиэ хомус хайдах барыахтааҕый диэн хайдахтааҕый диэн итиннэ мин саха сахатынан кэрэ кырдьык итиннэ этиэххэ наада өрүс сүньүлээн курдук хомус музыката эмиэ төрүт ньымаларга олоҕуруохтаах уларыйыахтаах диэн ол гынан баран олох сайдыытынан биллэн туран эмиэ билигин хаҥа аттар бааллар уонна кинилэр эмиэ сүрдээҕин хомус хомуһу хайыннараллар. Так, ол гынан баран былыргы өттүгэр микрофон, техническэй арааһынай аныгы тэриллэр суох эрдэхтэринэ хомус уопсайынан бу камернай, толорооччу, хомусчут бэйэтэ бэйэтигэр анаан айылҕаны кытта алтыһан бэйэтин уоскутунаары игин хомус тардар. Биир даҕаны киһи ол кэнсиэрдээн хайаан хомус тардыбат. Оттон билигин була олохпут хаамыыта уларыйан, биллэн туран элбэх киһиэхэ хомус музыката чугаһа суох аудиторияҕа улаханнык хомус музыката тардыллар. Ол иһин буллана сыал-сорук эмиэ уларыйар курдук. Ол гынан баран итиннэ кыракый киһи кырдьык тохтуур саныыр дьиксинэр түгэннэрэ бааллар. Орун оруннаах. Ол иһин була итиннэ үлэ барар, былааннаах үлэ барар. Ото холобур ити аан дойду таһымыгар таһаарарга итинник кыылы-сүөлү үтүктүү даҕаны иһин биир Тас дойду дьоно ирдииллэр дииллэр оннугу. Ото аны туохха кырынса нөҥүө биллэн туран арыы ыһыылаах, хаһыытыллаах, хадар шоу курдук курдук кэлин үрдээн болҕомтолорун уураллар. Онтон була бу бэйэбит дойдубутугар биллэн туран хаһан, ханна, ханнык кэмҥэ, ханнык тэрээһиҥҥэ хомус тардарбытын, хомус тыаһын итиннэрбитин эмиэ чуолкайдык өйдүүр буолуохтаахпыт. Холобур, ити улахан правительство мунньахтарыгар, хомус күнүгэр эргин диэн олох традиционный тардыы буолуохтаах диэн саха төрүт ньыматынан олоҕуран бу саха толорооччулара хомусчуттара буоларбытын биһи олох бигэтик өйдөөн туруммут онно турукка киирэн оннук хомуһу тыатыахтаахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Хомуска тардааччылар оонньуур таһымнарынан ити хас даҕаны аакка араарыахха диэн этии көтөхпүтүм биир мунньахха ити туһунан кэпсии түһэриҥ эбитэ буоллар. Ата кырдьык билигин холобура ити олоҥхо толорооччу диэн баар, олоҥхоһут диэн баар. Ол курдук биһиги хомус тардааччылар билигин наһаа элбээтилэр, хомусчуттар наһаа элбээтилэр. Ол иһин биһи билигин бу концепцията киллэрээри сылдьабыт хомус тардааччы диэн. Бу улаханнык биллэ илик хомус тардыбыт, хомус хомусчут бытан биллэн эрэр киһини хомус тардааччы диэхпин сөп. Онтон уже улууска биллибит республика аатырбыт буоллаҕына уонна бу төрүт ньымалары барытын чахчы баһылаабыт буоллаҕына хомусчут диэн аат иҥэриллиэхтээх диэн. Хомусчут аат диэн иҥэриллибит киһитэ бу Иван Егорович Хомус Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан таһымыгар тахсыбыт хомусчут буолуохтаах диэн би толкуйдубут. Эбэтэр урукку өттүр хомусчут импровизатор диэн баарда тутайааччы. Вот оннук таһымнаах буолуохтаахтар хомусчуттар. Ол кэнниттэн өссө хайдан өссө аатыран бардахтарына холобура чулуу хомусчут диэн аат иҥэриллиэхтээх. Чулуу хомусчут диэн бу Россияҕа аан дойдуга да биллибит хомусчут буолуохтаах. Оттон хаамай чыпчаал хомусчут диэн ааты ити виртуоз хомусчуттар ылыахтаахтар. Аан дойду виртуоз хомусчуттар холобура били аан дойдуга биһиилэрбитинэн 18 виртуоз хомусчут баар. Онтон алтата Саха сириттэн. Вот ону итинник тоҕоҥорохпутун баар онно уустарга эмиэ биһи толкуйдуу сылдьабыт. Холобура хомус уустара диэн тимир ыллаппыт эмиэ уустар биир хаамай үрдүкү турар таһымнаах уустара буолуохтаахтар диэн толкуйдуубут. Оннуттан туох да искусственный игин толкуйдаан суох буолуохтаах, барыта уруккуну игин үөрэтэммит. Осон уустарбыт эмэ итинник араанга курдук мүчтэттэххэ оҥоруохтаахпыт диэн толкуйдуубут. Сөп. Ити хомус устарыгар эргилиннэххэ, атын эрэгийиэннэргэ даҕаны таһаардахха, холобура саха хомустара наһаа түргэнник дьэбиннэрэллэр дииллэр. Ити кыһалҕаны быһаарарга туох үлэ барарый? Ити кырдьык бар суол. Урукку өттүгэр саха хомуһуттан саха ириттэн тэйбэтэх эбит буолла билигин саха хомуһун брендэ аан дойдуга аатырар. Ол иһин дьэ туох баар хаччылаах да хаччылаах суох дьоннор бары эккирэтиһэн тураннар бу чулуу хомуһу саха хомуһун атыылаһыахтарын баҕараллар. Ол атыылаһан бараннар холобур Индия курдук даже ты Владивосток диэки иттэхтэринэ аҕыйах тугунан үчүгэйдик көрбөтөхтөр истибэтэхтэринэ ол киһи айаҕар тутуон да кэрэйэр буола дьэбиннэрэн хаалар. Ол ити, ити улахан проблема. Ол иһин билин ити Индияҕа оҥорбут хомустара эбэтэр Сицилияҕа оҥорбут хомустарын састааба тоҕо кинилэр ол хомустар тоҕо диэбиннэрбэттэр. Ол аата ону үөрэтэбит уонна билин ити ньуччаттаах нержавейка диэн металлтан эмиэ оҥоруу баран эрэр. Итиннэ проблема баар, ол проблеманы биһи бу күннэргэ, бу сылларга баһарыахтаахпыт диэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Сөп. Уонна холобура уустарга аттестация ыытар уонна хомуска субсидия, үүккэ курдук субсидия туруорсаары гыналлар диэн истибит. Ол онно кэпсэтии баар этэ. Ол кэпсэтиини оттон биһи эмиэ хаалаабыппыт. Уопсайынан туох буллаа дии. Аан дойдуга аатырар хомус саха хомуһун бренди үрдээх аатырда. Ол иһин булла биһиги билигин Якутский сделано в Якутии диэн холобура үчүгэй хамсааһын таххан эрэр дии. Ол курдук биһи саха хомуһун брендин олох түһэн биэриэхтаахпыт. Ол иһин буллаана саха хомуһун оҥорор уустар аттестациялыахтаахпыт. То үлэлиир, хамсыыр условияларын иһин барытын көрөн иһин диэн ону расчетно счеттаайын буолуохтаахтар. Уонна олору кытта аттестацияны ааспыт уустары кытта договор түһэрсэн бараммыт муниципальнай улуус баһылыктарын кытта республикаҕа даҕаны холобура холор ол аттестацияны ууһу кытта договор түһэрсиэххэ сөп этэ диэн толкуйдуубут. Холор тыһыынча хомуһу оҥорор, онтон булан хас биирдии хомуһа холор хэттэ тыһыынча турар булла онтон холор үс тыһыынчатын муниципальный тэрили доҕордоспут улуус эбэтэр буллааны республика уйуну этэ диэн. Отут түөрдүн буллааны атыылаһааччы атыылаһар. Холобура биир ыалга үс оҕо хомус тардан баар була үс хомуһу атыылаһахтарын наада. Ону холобура ол 101 тыһыынчан төлүүллэр бүтэр буллааны 12 тыһыынчан төлүүллэр Ити үрдээх улахан туохтаах уус да өттүгэр үчүгэй, ото эппиэтинэстээх да буолар уонна хомус да атыылаһаргын, төрөппүттэргин, ыалгын арый чэпчи. Ити вопрос кыллын хөп. Ити кыллын сөп. Итини биһи республика сүрдээх өйүүр. хомус хомус сайдыытын уонна ити биһиги республикабытыгар баар государственный музей государствоттан үбүлэнэр субсидиялан онон бэйэтин үчүгэйдик көмүскээтэхпитинэ биһи правительствобыт өйүө дии саныыбыт. Сөп. Аны кырачаан киһиэхэ холобура ымыы быһыытынан төрөөтөҕүнэ тыла суох хомус бэлэхтиэххэ сөп этэ диэн эмиэ идея баар этэ. Оннук баар холобура арчылыыр, араҥаччылыыр диэн курдук бу киһи орто дойдуга кэлбитин бэлиэтин үчүгэй баҕайы хомус тутулун бэлэхтээбит киһи диэн. Ол хомус тутулунан холобур олоҕу туохтур тута үөрэнэр, оонньуур, хайыыр, илдьэ сылдьар уонна кини арчылыыр, араҥаччылыыр курдук. Оттон улаатан төһө сааһын ситтэ тииһээтэҕинэ хайаатаҕына холобура ол же уус ол ол хомуһугар тыл олордон биэриэн сөп этэ. Оччоҕуна бу киһи уже оннук бэйэтэ духовнай культуралаах, тыыннаах, уже хомуһу тыаһатар, өбүгэлэригэр чугас курдук буолар уонна олоҕун сайдыыта хаҕаламмытын курдук киһи көрүөн сөп этэ диэн үчүгэй баай идея баар. Ол диэн оттон биһи билим пока буһара сылдьабыт уонна мнение хомуйабыт. Кырдьык наһаа үчүгэй идея эбит. Нууччалыы эттэххэ талисман курдук. Оннук курдук. Хомуһу олох кырдьаҕыттан ман тута тылы тыла тостуйун диэн санаабакка просто тута маннык хайдах тутар үөрэтэр көрөр тугу тиэрбэһин нөҥүө маннык аан дойдуну көрөр игин диэбит курдук дьэ оонньуур курдук өйдөөн баран. Николай Спиридонович эһиги Москваҕа баран кэллигит ити сырыыгыт туһунан кэпсии түһэриҥ буоллар. Москваҕа биһиги оттон Совет Федерации выставкалаатыбыт. Онно биһи бэйэбит дьикти хомустарбытын диэн туруордубут. Эдьиий Дора алхаабыт хомуһун илдьэн туруоран онно депутаттар бо энергия онуллулар. Онутун ким хаамай биир астыммытым диэн Матвиенко Валентина Ивановна үрдээҕин Совет Федерация председателэ үрдээҕин интэриэһиргээн кэлэн баҕа санаатын баҕаран хайаан хомус тыаһын истэн астынан барбытын биһи бэлиэтиибит. Уонна онно Франц Кумпулытта көрүстүм. Франц Кумпул кэлэн онно бу эһиил конгресс Австрия буолуохтаах, тохсус конгресс. Онно туорумун кэпсэттибит. Уопсайан туобула төһө квотаны берэллэрий. Онно онно биһи сэргэ туруоруох буоллубут. Австрияҕа хомус сэргэтин. Уонна чөлбөх кэпсэтиилэр туох талыы квота дьиҥинэн наһаа элбэх буолбатах, ол иһин ол квота тула элбэх кэпсэтиилэр бардылар. Тэрээһин боппуруоста билигин кини Франц Компул көрдөстө. Саха сирэ икки конгреһы ыыппыт уопуттааххыт диэн, онон була бииргэ көмөлөөн, сүбэлээн-амалаан бу конгреһы ыытыахайын диэн сүбэлэстибит. Сөп, кэскиллээх кэпсэтии буолбут эбит. Николай Спиридонович кэпсээниҥ иһин махтал. Эһиги акцент биэриини көрүбүдүгүт, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.